Txuas ntxiv ntawm no kuv yuav zom cov lus ua tsaug rau tus niam Txais Ntsuab na, ces yuav hais li no: Ua tsaug los mog koj niam Txais Ntsuab, paub li ntsoov tias koj lub caij maj caij raws li nroo rau koj lub moo luaj qoob los, kuv niam kuv txiv peb haj yam caij maj caij raws li nroo rau peb lub mus rooj tshoob, peb thiaj tuaj thov lawm koj lub dag lub zog poob los mog. Paub li ntsoov tias koj caij maj caij raws li nroo rau koj lub mus luaj nrog los, kuv niam kuv txiv peb haj yam caij maj caij raws li nroo rau peb lub mus rooj kos, peb thiaj tuaj thov lawm koj lub dag coj lub zog txog. Koj niam Txais Ntsuab ntaus taws li yeev nqis tuaj txog ces koj tsuas tuaj nrog kuv niam kuv txiv peb mus txais nyab raws nraim li pog rhawv kev yawm rhawv kab os mog. Koj niam Txais Ntsuab ntaus taws li yeev nqis tuaj txog ces koj tsuas tuaj nrog kuv niam kuv txiv peb mus txais sev raws nraim li pog rhawv kab yawm rhawv kev los mog. Yuav kom tsim nyog tias nyob li yog peb txawj fij seeb los tsav yim ces yuav qhau li nphwv ib tug txiv pwj tsiag los ua lawm koj tug, cheem koj nrog peb nyob lawm ib hnub thiaj li yuav tsim nyog los mog. Tab sis peb tsis txawj fij seeb los tsav yim, tsuas yog rhaub qub zaub qub hno coj los ua lawm koj ib los tsaug xwb los koj txhob tu siab los mog. Nyiaj peb yuav tsis ua xyuam li mus xeeb tshaj, nyaj yuav tsis ua lub dej lub lwg yaj, nyaj yuav tsis ua xyuam li mus xeeb tom, nyaj yuav tsis ua lub dej lub lwg nrog los mog. Puj sim hnub qab nram lub ntsis koj ua ncauj li nrus yuav mus ua nyab. Yog peb tsis muaj nyiaj phij tsab tsoos phij cuam tuaj phij cuam koj los peb mam tuaj nrog cob lawm koj txoj mus hlua ncab os mog. Puj sim hnub qab nram lub ntsis koj ua ncauj li nrus yuav mus ua sev. Yog peb ho tsis muaj nyiaj phij tsab es tsoos phij cuam es tuaj phij cuam koj los peb mam ho tuaj nrog cob lawm koj txoj mus hlua ntev nawb mog koj niam Txais Ntsuab. Ua koj tsaug nawb, koj tus txiaj ntsa ces yuav nqa, txiaj ntsim ces yuav ris, yuav ua yuj yiab tuaj nruab siab, yiab yawv tuaj nruab plawv, yiab ywm tuaj nruab ntsws. Ua koj tsaug lauj niam Txais Ntsuab lauj. Peb ob pem, cov lus no yog ua tsaug rau tus niam Txais Ntsuab.